Kari United States bakari Iran kila pernah ban Sangeh lut ya baro kijin tombor nak mata taiew kijin Sangeh ya kathma apdeng joki bat kateran kala menjur ban aila di kijaj bagi nyaling ba ka Strait of Hormuz da ka basngan kari Iran kala kam bakla chop bat kala ong baka jengkran ban wan ha Islamabad chokri Pakistan ha ka sngi thoding kamut baka jingkut jokatma kalom kapatikana. Benjamin Netanyahu upari Medrabado jokri Israel. Krisyani katika ra jokri United States. Tangbau la ong baka Lebanon. Kanum syakan tup hakatika jingsanga yasiat kapa taiew pat kari Iran. Kador jokom penyang kalahir. Hadin bo Donald Trump ula penpena ban sangeno yaga jintombor yakari Iran. Hakaba ko penyang brand kasyongdor tang hapo kandai $1 si barrel. Shushu ki kubo babenta kasingi la ong. Bagi laingut kinong tre joka jahaj kabadon yaga lama Thailand kabla sya thambor hapo Strait of Hormuz au benai beladap katau benai March kila kladno loong menteri kampari usi hasak aka jingelang bagi nongto kubor. Keri Thailand kaya tu ba arpongut kinong tre joka tiga ling kila yoban play im deki sipai duriau joka Oman. Hadin kate ka jing thambor kabla wanra ya ka jimthei haka benta ka basyadin joka tiga ling bar ka jimploding haka kamra badan ke engine ka Hezbollah kala berngam baka jingete kular hap dari US bakari Iran kala ban klaim no shisendar dada kan thoplang ya ka kan hun sipai joka Lebanon wei du kha joka sang Hezbollah u Ibrahim Mo'asawi la banjur baka tei ka jingete ka kan thop shisha ya ka kan hun Hezbollah Israel bala dari Israel kam kongo kumta ka tei ka tha kan thop yakari Iran kan sajubah ki sipai jukri Israel kila permi ya ka jipana menta kastem haka baka jingkun baka Hezbollah bat ka jingwanyar thma ringkau kan yai peteng da ka bakar syane ka ka bau minrabadu jukri Israel u Benjamin Netanyahu ulong baka jingsaya siat bat kari Iran kam kan thop ya ka Lebanon komtala ong baki sadon chibun ki jingsha thambor da kari Israel haki jaka pa pher hakaleng juga than chati laminge juga Lebanon nadu baka tega jingate basange atma kala trikam dongin siya syabat haki wei baki kubor ki bat sawan kuleshbuan